खुलुमबाय रांसानि ताखुकतै बुकसं इउनाइटेड निउस चेनेलनि फासिंतै नरकनो आनि खापांनि खाकुफुरतै खुलुमं याफारो तिनिबो हाइन हाय किसिसा नाकुकमानि कংনति कक चेलायनान बागै नरकनि बसंगो आं हाइन हाय नुकजाक फाइपियोका तिनि जों दाल बिदाल सिनि तिप्रसा रकनि बिसिंगो जारा अजुमा दंनाय रक लिदार दंनाय रक बरनि कংनति किसा कक चेलायनाय ताबुक सिनि तिप्रासारनि बिसिंगोबो गोबां मानो अजुमा अंबायख्या हेदिबा रमदि ताबुक स्कुल लगोबो सिनि अजुमारक दंगो तै थाना रगोबो सिनि अजुमारक दंगो विभिन्न जागावनो सिनि तिप्रासारक तिनि मुतामुति अजुमा हिनै संजांनाय रक जिनि तिप्रासारक बिसिंगो गोबां मानो जों नुगै दंगो बा सावै मानो बेबा सिनि तिप्रासारकनि बिसिंगो विभिन्न जागाव अजुमा दंफानो सिनि तिप्रासारक ताबुकगो खा खम खम मातंया दागे हिंदे सिनि तिप्रासा नि बिसिंगो अजुमा कतर कतर सरकारनि बिसिंतै अजुमा संजाक फानो फियाबा अ तिप्रासा अजुमा हिंजानाय रक तिप्रासा रंनो kaham के sak nangya tabukbo kaham के sak nangya oboni bagino tiprasarokni bokhawo sini tiprasarok tini omo hai jagao ojuma tongo hinei sawi manfano tini bokhawo amsuk kha khom khom ma tongya anglaron kaisa saikhinai wano abo ani personal ani thaniwo gothok mani miawo ang bengo thangka ango bengni bumung salia tei thaini bumung nongdongno salia miawo ang bengo thangmani a bengo manager hingke sini borokno buini bosongni borok yado sini borok pheba ang wa sukmani o bengo sini borok se ojoma hingke kahamno ungano hanai ang kha kai tongmani pheba samung mungsanani bag samung kaisa sikon sani bagai arai gonta bini biskango ma basakha arai gonta bini baskango basa oi thong thongkai bufang thunta haike basa oi man tongkha barebar ang kok sungka pheba o samungno phatsa khlainani naya an bisingo debra yagra tongo buini bosongni borok phiaba aborong nokhai kisisa kok samabaino tini kolam science roi jotono samung khlai tongo phiaba angkhai arai gonta bojaka tini phiaba angwa sukmani sini borok se bengo ojoma hangkai tiprasarokni bagoi kisisa kaham ngano samung pat pat rokhai khlai rijagana nei wa sungmani phiaba o tiprasa se tini arai gonta ma bosao hingke hingkai a bengo sini borok ojoma tong hinile bahaike kha khom khom nai sagadi khapang tahok tai bukso obono ang tin dorno kisisa saimana nayo sini tiprasarok bisingo bibinno job khai tongnai rok police sompono tongthung phiaba जों borokno tiprasa nei kha khom khom hinei wan sugnani phaiya tangai hinde sini o tiprasa ojomarokno bisirbag bukung lolai tongo tini bukung logoi morji korosese ke inglai tongo
sak nangya keke hainglai tongo hingga bahaige tiprasa rok bo jagao kha khom khom ma tongnai bank o thangbo bank manager fusini tiprasa phiaba arobo tiprasa to di chini sak si nangte ya keke tongo moji korosasi khai samungsi kaham khaina naite ya police ko thangbo chini borok no tongna ringya ojoma tutui tei kwbangma jagao kwbangma office rogoto rok thangnai di chini borok no bisi moji korosisi ngui tongnai phiaba nongkha kha khawano chini borok tongma ba kisasuk help manano samung rok pat pat khai chawai phaiano never chini borok jara ojoma manai rok tebase khatas tona ringya ha kotor khangkai kotorni mote tongna ringya ekdom hun man haima tongo na khulumga thungda hinui tong abo to song sia na sar hinda borom khaijanani belakhi musung oboni bagui da tini moji korosisi khai anglai tong belanya wano singsa khabang tahok tai buksong chini tiprasa rok bisingo je kunu jaga ojoma tongbo norok kaham kai sethroinai di wan suguinai di chini borok o ojoma rok no tini nono nasia masisi ngui tongnai ha awon bagui no tiprasa rok tebo tam hnai hamya chawai maya kuchuko kai maya ngui tongo tangai hinde chini o tiprasa ojoma hinai rokbo tiprasa rok no tui wan sugya ni bagui tiprasa rok no tui samung tangya ni bagui tiprasa rok no tui kaham ke bwkhao naya ni bagui tini tiprasa rok ojoma khiyong bangma suk bangphano tiprasa rok tobo tini rok khangmani kwrui kha srangmani kwrui kha khom khom ma tongya ang no thajikon sakna bele ang asuk kha khamani o banko manager chini borok samung chawan hinui phiaba arai gonta ni bisingse o samung no khainani bagui yagrio phiaba buini bosongni borok no hingke pat pat samung khlai rohoro nini tiprasa rok no khe khlainani phatsa musungya obo haino politics ni bisingo bo chini kwbangma chini tiprasa rok ojoma tongo neta tongo omo haino na bongni bwkhao bo tini oboni bagui no khiyong bangma suk ojoma tongphano chini tiprasa ni bisingo o tiprasa rok tini aro tini kwluk laijak tangi hinde ojoma rok o sia rok ni bagui samung kaham khai tangyani bagui samung kaham khai phat phat khlai riyani bagui chini tiprasa rok tini bukinani jagao no tini klalai tongo tahok tai bukso hingke amsuk kok sawi no tini ni norok ni bagui kisisa o kok tubi family ang oro no thaka ang tini bo topic no tui kok saka norok kisisa wa sugui nai baidi khabani tahok tai bukso ang tini bo uddesho no tui tini norok no o kok rok no sawi khwnari kha abo norok kaham kai wa sugui kaham kai chinta khaiui bujinani khlai baidi tahok tai bukso tei o kok satani o chaya chuya rok sajangma rok tongkha kaiba ang jotono no nakar sano haike norok united tripura news channel lo norok sal brum brum nai tongdi tei subscribe khlai ko hingke norok subscribe rok khlai ribai jadi tei haino norok bai kwtal video malai sinai jotono susto kaham kurung tongbai jadi tiprasa ayuk lokthung paithago haino jotono no khulum pika।